Selâm aleykum, efirde Zaman, noyabrniñ otuzı, Qırım işğaliniñ 1372 ekinci künü, studiyada men, Alime Aliyeva, çalışam. İşğal etilgen Qırımda insan aqları mevzusı Avropa Şurasınıñ kün terkibinde yoq. Bunı Ukrainanıñ daimiy vekili Dmitriy Kuleba bildirdi. Onı Avropa Şurası Qırımdaki sertleşken repressiyalar ve qırımtatar faali Veciye Kaşkanıñ elâk oluvına diqqat ayırılmağanı ve Rusiye tarafından qırsızlağan Pavel Gribanıñ meselesi raatsızlay. Ukraina diplomatınıñ fikirine köre, bu vaqialar Avropa Şuranıñ ayrı siyasiy küçleri Rusiyege qol tutıp, onı Parlament Assambleya taqımına qaytarmağa istegenini bağlı. Qırımda ğayıp olğan 29 yaşında Enver Sufyan qayda olğanı alâ daa belli degil. O, noyabrniñ 21-nde işke çıqıp ketken, lâkin evge qaytıp kelmedi. Ömür arqadaşı Cemile, kimde bir de bir malümat olsa, haber etmege rica ete. Na svâz ne vıhodit. S polovina şestogo dvadtsat pervogo nol odinadtsatogo semnadtsatogo goda. Uje eşö sem dney, net nikakih rezultatov. Zvonila vçera jenşina, segodnâ, toçnee, utrom jenşina, çto videla ego na zvezde v polovina şestogo. No v çöm on odet, ne mogla skazat, s kem nahodilsâ, Тоже ne mogla skazat. Proşu, pojaluysta, pomogite nayti muja moyego. Qırımda on dörtünci oktâbr künü keçirilgen bir kişilik piketlerniñ iştirakçileri bugünki künge qadar polis idaresinden polis idaresine çağırıla. Qırımtatarlarğa kelgen celpnameler müürsiz kele. Malüm olğanı kibi, polis hadimleri bu mesele boyunca memuriy işini açtı. Qırımtatarlar sanki ruhsetsiz mitingte iştirak etken etkeninde maküm etile. Amma on dörtünci oktâbr künü keçirilgen narazılıq mitingler yañğız keçirildi. O ükümat şay yapa ki, adamlar özüniñ fikrini bildirmek içün bir ramkağa qoymağa isteyler. Em adamlar çıqmağa Çıqayımmı, çıqmayımmı, ondan evel bir yüz kere tüşünsin ondan evel. Ondan soñ ne olacaq, bunı devamı ne bolacaq dep. Şunıñ içün men bellesem soğalları bar. On dörtünci oktâbr künü işğal etilgen Qırımda yüzden ziyade qırımtatarı Rusiye tarafından yapılğan basqıluvlarğa qarşı narazılıq bir kişilik mitingge çıqtılar. Neticede 49 insan yaqalandı, birazdan olarnı episini yiberdiler. Şimdi ise olarnı birer polis idaresine çağırıp, olarğa qarşı uquqnı bozuv boyunca memuriy protokolnı tertip eteler. Türkiyede 28 arbiy ömür boyu apiske alındı. Olar episi keçken seneniñ yaz mevsiminde devlet devriminde iştirak ettiler. Olar devletiniñ esas qanunı bozuluvında qabaatlanalar. İyül on beşinde Stambul şeerinde Türkiyeniñ arbiy topluğı devlet devrimini keçirmege tırışıp, Recep Tayyip Erdoğannı prezident vazifesinden çıqarmağa Tırıştılar. O vaqıt bu areketler devamında Türkiyede tahminen eki yüzge yaqın insan elâk oldı. Devrimniñ yapıluvı olmadı. Neticede 50 biñ insan yaqalandı. Yaqalanuv areketleri bugünki künge qadar devam etmekte. Al-azırda Türkiyede 350 arbiy adamı yaqalavına qarşı nişan berildi. Amerika prezidenti Donald Trump öz Twitter saifesinde musulmanlarğa qarşı olğan üç yazışını numayış etti. Olardan birisinde numayış etilgen videoda sanki musulman gençleri bir yaşnı köteklep, evniñ damından köterip atalar. Ekinci videoda sanki musulmanlar Allah bir olğanını bildirip, Deva Mariyanıñ eykelini sındıralar. Numayış etilgen üçünci videoda sanki musulman gençli felemenkli saqat olğan oğlannı kötekley. Bundan da ğayrı, Donald Trump, Eger dünya sizni nefret etse, biliñiz, meni sizden evel nefret etti Yevangeliyasından İsa Mesiniñ sözlerini yazdı. Amerika ve avropalı neşirleri Donald Trumpnıñ sözlerini islamofobiyalı dep adlandırdılar. Marlen Asanov göñülliler premiyasına iddia etildi. İşğalciler oktâbr ayında tintüvlerden soñ SİZOğa qapatılğan Marlen Asanov Yevromaydan söz premiyası namzetleriniñ sırasına kirdi. Premiya bugün taqdim etilecek. Bu mukâfatınıñ dörtünci berilmesidir. Premiya Yevromaydan adiselerinden bir yıldan soñ temel etildi. Göñüllilerniñ o ağır vaqıtlarda fedakârlarına bağışlanğan. Adiy insanlar acayip şeylerni yapa. Söz Yevromaydan söz mukâfatınıñ göñülliler namzeti aqta kete. Onıñ maqsadı, insanlarğa endi yardım etkenlerni ilhamlandırmaq ve göñülli areketine digerlerni de celp etmek. Dayemo можливість будь-якій людині, яка побачила красиву, натхненну історію волонтерства, яка, можливо, його включила в цей процес, або, можливо, ну, дійсно показала якісь надзвичайні результати, номінувати волонтера, якого вони знають, на цю премію. Bu sene 112 namzet bar, olar arasında Marlen Asanov. Onı işğalciler Qırımda ekstremizmde qabaatlap tuttılar. Bu namzetten evel iç kimse onıñ tecribeli göñülli olğanını bilmey edi. Об этом он никому не рассказывал. Может быть, это выявилось в процессе, кто-то из кому он помог, это все сейчас выходит, но об этом он никогда не, не говорил. Я единственное знаю, что он помогал. Как помогал, чем, я даже не спрашивала. Qırım birdemligi teşkilâtınıñ faal iştirakçisi Marlen Asanov Qırım siyasiy mabusleriniñ qorantalarına em maneviy, em de maddiy destek köstere edi. Şimdi ise özü Kreml esirlerinden biri ola. Його історія в цьому випадку реально унікальна. Ще в нас такої номінації не було. Окрім того, що людина так багато робить, він ще й став таким в'язнем сумління саме за те, що відстоює незалежність як своєї батьківщини, як Криму, так і України. Marlen Asanovnı FSB oktâbrniñ on birinde kütleviy tintüvler neticesinde tuttı. Onı Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtı azası olğanından qabaatlaylar. Marlen Asanovnı ale daa SİZOda tutalar. Oksana Gutsul, Zaman, ATR. Qırımda atiqiyatçılar eski qırımtatar Biyeli adlı qasabanı taptılar. Bu qasaba daa qurulıp bitmegen Keriç köpüriniñ yanında keçecek demir yolunda yerleşe. Qırımtatar tamırlarını isbatlağan bir sıra duvarlarınıñ qısımları ve artefaktlar tapıldı. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Если учесть, что этому сооружению несколько веков, то, в принципе, вызывает уважение. Atiqiyat işleriniñ reberi Yuriy Belik, miqyas tapıluvı, yani Biyeli adlı qırımtatar qasabası aqqında tarif ete. Bu yerde on doquzıncı asırda 80 azbarı bar edi. Bu qasaba çoq mevcut olmadı, asırnıñ soñunda o ğayıp oldı. Период крымского татарского, скажем так, ханства, ну, еще очень слабо изучен. И это будет одна из таких важных вех в изучении истории крымско-татарского народа. Это будет важной эпохой, важным моментом в изучении переселения сюда русского населения. Bundan da ğayrı, antik devirine hazar halqınıñ ve tunç devirine ait olğan qadın-qızlarınıñ bezekleri tapıldı. Amma tapılmalarnıñ çoqusı Qırım hanlıq devirine ait. Основная масса находок относится к наиболее позднему периоду существования поселка, к татарскому периоду. Здесь мы можем видеть керамические сосуды и курительные трубки. Часть завезенная из Турции и часть произведенная здесь, на территории Крыма. Arheologik qazmalar arasında baş taşlar ve taqlitler de tapıldı. Qırımtatar qasabasından ğayrı atiqiyatçılar daa 17 qurğan baş taşlarını da taptılar. Bütün tapılğan şeyler tafsilâtlı ögrenüvi yollanıp, müzeyge alıp ketilecek. Amma tapılğan qasaba demir yolu qurulğan sebebi ile yoq etilecek. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Bu ise soñki haberimiz edi. Nevbetteki haberler yayını saat on ekide ukrain tilinde meslekdeşim Margarita Potapova siz içün azırlay. ATR yayını devam etmekte. Biz ile oluñız.